وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، Әбү Һурайра разияллаһу анһу әйткән: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллаһ Тәғәләнең илсеһе, уға Аллаһ Тәғәләнең сәләмдәре булһын, әйткән: خير يوم, иң яҡшы көн, طلعت عليه الشمس, ҡояш ҡалҡҡан көндәрҙең иң яҡшы көнө, الشمس, ҡояш, طلعت, сыҡҡан, يوم الجمعة, йома көнө. Аҙна араһындағы иң яҡшы көндәрҙең береһе ул йома көнө инде. فيه خلق آدم، فيه, ошо көндә, خلق آدم, Аллаһ Тәғәлә Әдәм алейхиссаламды ошо көндә барлыҡҡа килтергән, خلق, барлыҡҡа килтергән. وفيه أدخل الجنة, һәм ошо көндә, فيه, ошо көндә тигән мәғәнәлә килә инде. أدخل ул ожмахҡа индерелгән, الجنة ожмах, أدخل индерелгән. وفيه, һәм ошо көндә, أخرج منها, Аллаһ Тәғәлә уны ожмахтан сығарған. رواه مسلم.